Ay, naapo, anak, dayta cellphone ti ub-ubraem. Imbis nga agar-aramidka koma ti assignment mo, wenno agbasbasaka koma, haan met, ta dayta cellphone mo ti ub-ubraem. Patayem man dayta. Ay, naapo. Ag-eskuelaka met la nga nasayaat. Wen, Daday. Wen, Daddy nga. Agpayso? Wen, Daday. Agdengdengngegka ken ni maestram? Wen a, Daday. Siguradoka? Oh, ania ti adalenyo diay eskuelaanyo? Ag-spelling, Daday. Ag-spelling? Ammom ngarud ti ag-spelling, ay? Wen a, Daday. Sige man, testingenta man ngarud. Oh, spellingem man ti ambulance. A, M, B. Paggasam met, a, nakabumbuntogka met, tay. Wey, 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 wey. Englishka, Daday. Wey, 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 wey. Madalisankan, Daday. Wey, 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 wey. Ne, madalisankan, Daday. Umayen ti ambulansya. Wey, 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 wey. Apo, datoy nga ubing, ay? Di ba ako nang manapartak, Daday? Ay na. Ampay ngayen ta kastoy ti ipapaspasamak ken lakay? Kaya man ay. Ampay ngata? Ampay ngayen nga kastoyen lakay ni? Ampay ngarud? Ken nagad-adu metten ti agbre-breaking nga kuan a artista, nagsasaruno metten. Kitam, Aniko, di ba di napalabas? Nag-break ti Katniel. Ni? Ampay ngayen, nagsasarunoda met tatta, ne. Kitaem a, basaem, ne. Oh, nag-break kano man da Richard Gutierrez ken ni kua, Sara Labate. Tapos adda man kano ti balbalita a nga nag-break sa kano man a naganadin nga artista. Ni Kimchi. Kimchi nga? Kim Chiu, baket. Ay, naku, na man la no idol mo dagita nga artista. Ania manen, basolko manen. Babasolennak manen. No apay ta nag-break dagita nga artista manen. Awan mo imbagbagak. Ammok lattan ti ituloymo. Ibagam manen nga basolko manen. Basolmi manen nga lallaki. Nga agpapadakami nga lallaki. Bads ka na nga agpanunot. Istoryaek lang met. Kitam, agpayso met nga agsasarunon ni. Ay, naapo, baket, madika agtaktakan. Ta Christmas break garud. Daday, Daday. Ania nagan ata ni? Ania ngarud nagan ata ni? Amay. Apinan ano ni Daday? Nagpa-brace lang met, kasla met langungon. Ampay ta nagpa-brace ni Daddy, Mami? Nagadu la ket nga damagna datoy nga ubingen aya. Nagpa-brace ni Daddy, tapno pumintas met diay ngipenna. Ay, wrong ta impa-brace mo, Daday. Ano? Ania man gapu man nga wrong man ta impa-brace ni Daddy mo. Imbag di ngipen, Mami, ta nakadulin. Diay rupanna koma ti impa-brace na, ah. Ayaw, ma. Ate nga ubingen, naggunggong ka nga talaga.